Йоча-влаклан пӧлек. Марий Элыште верысе инициативылан полшымо шотышто проект пашам тӱҥалын. Тудын дене келшышын, ял ден селаште илыше-влак илыме кумдыкыштым шке тӱзатышаш улыт. Проект почеш шийвундым республикын бюджет шойыран. Медведево районышто икымше проектым илышыш шыҥдареныт. Пижме селаште йоча площадкым почыныт. Тидын нерген мемнан сюжет. Медведево районысо Пижме ялыште илыше икшыве-влак курык гыч мунчалтыме, лӱҥгалтыме да юарлен куржталме пагытым ятыр жап вученыт. Ынде нунын веле огыл, кугыеҥ-влакынат шонымашышт шукталтын. Йочам аралыме тӱнямбалсе кечын тыште йоча площадкым почыныт. Эше пеле ончыч тыште яра вер лийын, а кызыт волгыдо да йоча-влаклан йӧнан площадкым верысе инициативым поддержатлыме шотышто программе дене келшышын ыштеныт. Сандене изижат-кугужат тудын кӱлешлыкше нерген ойлат. Тиде площадка пешатак кӱлеш улмашын йоча-шамычлан. Йоча-шамыч пеш кужун вученыт. Кунам кугурак-шамыч пашаште лийыт, нунычлан тиде мошто площадкыште лияш тӱҥалыт. Шкемынат вич йочам уло, кумытшо вот несовершеннолетний улыт, дык нунат тышкынде куанен коштыт пеш, кошташ тӱҥалыт. Йоча площадкым чоҥаш верысе калыклан ятыр тыршаш кӱлын. Тидланже нуно ик гана веле огыл погынымашым эртареныт. Лачак тушто калыкым тургыжландарыше йодышым каҥашеныт да эн кӱлешанжым рашемдаш пижыныт. Тиде пашалан калык 300 000 теҥге оксам поген. Тыгак нуно республикысе бюджет гыч субсидийым налашлан кӱлеш документым ямдыленыт. Тыге республикте пашалан 300 000 теҥге шийвундым ойырен. Лачак тыгай йӧн дене кызыт верысе калыкын инициативыжым пеҥгыдемдыше проект пашам ышта. Йоча площадкым ышташ арам пижын огынал. Ялыште кокла шот дене тӱжем еҥ ила. Тышечын 160-шо тӱҥалтыш класслаште тунемше да школыш коштдымо йоча-влак улыт. Сандене тиде проект кызыт эн кӱлешанлан шотлалтеш. Тиде йоча площадке Люльпанысе площадкым ушештара. Тыште баскетбол, волейбол, футбол дене модашлан щитым вераҥденна. А изирак ийготан-влаклан курыкым, лӱҥгалтышым ыштен улына. Медведево муниципальный районышто верысе инициативым поддержатлыме шотышто программе дене келшышын конкурсышко чылаже 12 проектым ойыреныт. Тыге ты районышто эше 11 проект илышыш шыҥдаралтшаш. Чумыр пашан акше 5 000 000 теҥге. Тыге лишыл жапыште районысо 5 ял ден селаште йоча площадкым почыт. Тыгак Тойканыште да Сурок поселокышто корным чоҥат, Ежово селаште уремлам волгалтарыме пашам шуктат, а Медведево поселокышто воин-интернационалист-влаклан памятникым шогалтат. Чыла паша кеҥеж пагытыште ыштен шукталтшаш.